corong sing nyaringan bangunan orang sekampungan oh mamoy ini laki napa aja kaum tuh coba pang dilihati jadi napa itu dari tadi. Hadirin yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, Nabi kita Muhammad dilanda duka cita ketika ini. Kenapa? Ditinggal oleh orang yang paling disayang. Pertama, bini Sidin yang bernama Khadijah. Wajar ya orang mati bini sedih. Kenapa? Berarti bininya baik. Mau ada laki itu bininya mati, nya tertawa, nah berarti itu malampir itu. Wajuran, pian boy mun pian mati, laki pian merdeka. Nah, berarti pian gak ada baik. Tapi amun pian mati, nah laki menangis. Oh berarti pian baik. Terserah pian aja. Amun hendak maulah laki itu pian matinya sedih, baik-baik dengan laki. Umpati gaya apa Sayyidah Khadijah yang senantiasa melakukan Nabi Muhammad luar biasa, berjuang luar biasa, bukan sekedar harta, nyawa ditaruhkan hanya untuk Nabi Muhammad. Tapi sayang bini weh ini kada ada lagi nangka itu. Nabi kita Muhammad dipuji, dihina, maka Khadijah yang memuji. Wayah ini terbalik, kita dihina, bini umpat menghina. Yang apa dipadahkan orang hirang, dasar hirang ku aja. Jangan, baik-baik bu, tuh kunci surga itu di tangan laki pian. Amun pian durhaka, amun laki kada menjulung kunci surga, kemana pian masuk? Ada harapan masuk surga pian. Baik-baiklah dengan laki agar supaya mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan pian menjadi istri-istri yang solehah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sayang dengan laki, jangan durhaka dengan laki. Akhir zaman banyak orang wani dengan laki. Mantang-mantang diisi gawian duit, mantang-mantang gawiannya lebih baik dari laki sekahendak. Tidak boleh buai nangka itu, jangan. Sayangi laki pian kalau hendak mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukuplah pian melayani laki di rumah, itu akan jadi ladang amal pian. Satu air teh yang pian ulahkan gasan laki dengan hati yang ridho, demi Allah satu gelas air itu akan bisa memadamkan api neraka jahanam. Satu gelas, bayangkan amun sedrum mulahkan. Dengan catatan hati ridho, nah meulahkan kan untung kada bermamai. Tapi mau ulahkan sambil bermamai, bukan memadamkan api neraka, tapi menyalakan api neraka. Kekalinting meulahkan. Bebangun hal lagi bapak muai. Weh ngalihnya begaduh si kulir ngene. Lingkur gaya sawa. Nah, laki padahkan sawa. Tapi tiap malam memagut sawa bungolnya. Laki padahkan sawa tiap malam memagut sawa. Apa kada bungol ngarannya? Baik-baik dengan laki. Nah, itu kan giliran binian. Sekarang kada adil amun kada lakian. Pak, bisi kita amun setahu begaduh malampir di rumah, jangan ketujuh maulah malampir sare. Ini bukan salah malampir, salah seorang. Sudah tahu bini pemamai, masih aja bedom umur 70. Bulik jam 3, apa kada malampir amuk. Orang gila bedom nih pian kada tahu dipadih lagi. Apalagi mun sudah bergantung. Bah, sobohnya bulik. Apa kada malampir amuk? Malampir mun amuk Gunung Merapi gin hancur. Jadi jangan salahkan bini dulu. Wah, 55, 66. Busia tatkala 66. Nah, jadi Israel cabut. Nah, sangkut belak 6 lewat. Aku suah Bang Haji Poje Kandai. Jarko orang ajen. Sesudah Bang main sembayangan mulu. Jar. Nak sembayang nak guru aja. Jangan babawaan. Mati kada suku buru juga. Bungol aja bung nek. Inya sarek rupanya inya becapit. Hibak mau hasilnya. Kada jarulan amannya sembahyang di istirahat satu mat kenah nak main-main dari pulang yang penting sembahyang atau mau kada hormati orang lagi sembahyangan kada guru aja kami main ini ada dalilnya juga nyapa dalilnya juga kok innaka hamidum majid ya lebih baik bedum daripada ke masjid ya mabung maunya apa kau dipadehi lalu Sallallahu Nabi Muhammad. Lalu Nabi diisrakan. Ini ringkas saja. Ulun kita tapi lawas malam ini. Karena ceramah nak lawas mat satu mat amplopnya kakak itu lah.
Aku yakin amplopnya sudah belem. Kada mungkin Bang Haji Nur Iman Sah punya lawas ku tambahi. Amunnya satu man ku kurangi. Kada mungkin. Sallallahu Nabi Muhammad. Ya amnelih. Ada ayam. Pian Pak, Bu. Pian ceramah tuh hendak panjang kah? Tapi masuk separuh. Atau hendak-hendak masuk semuaan. Pilih. Panjang. Panjang leh. Wah, biar panjang mun masuk separuh mana nyaman. Biar handap tapi sampak. Sallallahu Nabi Muhammad. Lalu Nabi kita Muhammad diisrakan. Kemudian dibawa oleh Sayyidina Jibril ke samping sumur Zam-Zam. Dibedah hati Nabi kita Muhammad, dikeluarkan, dicuci dengan air Zam-Zam. Bukan sekedar untuk dibersihkan, tapi Nabi kita Muhammad itu Allah menginginkan hatinya bersih di atas bersih, suci di atas suci. Kemudian ditutup, diisi dengan ilmu, hikmah, yakin, Islam. Kemudian diisrakan ke Masjidil Aqsa. Kami ke Masjidil Aqsa, sembahyang berjamaah dari nabi-nabi yang lain. Namun yang menjadi imam adalah Nabi Muhammad. Kemudian dimi'rajkan. Dimi'rajkan bertamu dengan yang disiksa, bertamu yang dapat nikmat. Kemudian berjumpa kepada Allah, lalu mendapatkan hadiah yaitu berupa sembahyang. Yang asalnya 50 menjadi 5 waktu. Habis itu bulik Nabi. Setelah bulik, habis sudah kisahnya, cukup sampai di sini. Wabillahi taufik. Habis saya lagi kisahnya apa lagi? Hanya kita ambil pelajaran aja di situ. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisi dengan ilmu, hikmah, yakin dan Islam. Mun kawa hidup dalam dunia harus berilmu. Kada kawa mun kada berilmu lapah. Menyakiti hati orang kampung, memberi supan orang kampung. Kenapa? Mun kada berilmu. Jangankan ibadah, jangankan masalah perkara akhirat, perkara dunia aja mun kada berilmu ngalih. Man arada dunya fa alaihi bil ilm, man arada al akhirah fa alaihi bil ilm. Hendak dunia ada ilmunya, hendak akhirat ada ilmunya, hendak dunia dan akhirat ada ilmunya. Semua pakai ilmu amun hendak bahagia dunia akhirat. Di rumah kami di sana ulun ada bisi tambak bandeng. Jadi habis panen itu kan riget, jadi ditabas. Julak julun tabas kan tambak ulun karena pian kubari 700.000. Apa jawabannya? Ada ko hakun burway yang 700.000. Imbal pian hendak berapa? Kecuali pian hantak 1,5 juta hanya ulun hakun. Rupanya sidin gak ada sekolah. Gandangan ada jutanya tuh banyak. Dah hendak 700, anak 1,5 juta aja. Apa kata bungol ngarannya? Malah ketujuh ulun hinggih ulun bayar wayah ini juga. Perkara dunia itu. Kayak apa perkara akhirat amun kada ilmu. Ya ada orang bemerwai. Si Ibad dan si Aham. Ibad penyembahyang. Aham kada suah sembahyang. Maka mintuha pangmulu. Jumat ujar bini Aham, amun Jumat ini pian kada sembahyang kai kita cerai. Aja Aham, kekejam-kejamnya dirimu. Aku bukan kada hendak sembahyang, aku ni kada suah sembahyang. Ujar bini Aham, umpati aja orang di masjid. Orang ruku, orang sujud. Kada mungkin juga orang menyuruh pian itu sembahyang. Tahu aja orang di kampung ni pian tu bungo. Keingat dengan Ibad marwai. Buka wadah Ibad. Obat. Nyepak je Ibad. Kau sembahyang Jumat ke hari ini? Aku 4 lah. Kada je Ibad. Aku anak belebuh. Aduh jar Aham bapa aku nek. Tolak ke masjid cari tihang masjid kesandar guring-guringnya. Ajan orang. Ganangan iya Aham, orang ajan nih langsung sembahyangan. Orang sembahyang Jumat tu kan mau khutbah. Naik tukang mimbar membawa tongkat dan buku. Ujar Aham menggawil kawan sebelah, sebelum sembahyang mbak absen kah? Nah, jo orang ini bungol ini. Membaca tukang khutbah, alhamdulillah. Pendengarnya Aham adalah. Berdiri Aham ada. Jawab. Nah, ajar tukang khutbah orang bungol dari mana ngene? Terakhir khutbah, tukang khutbah membaca, ibadallah. Pendengarnya Ibad adalah. Teringat dengan marwai, berdiri pulang mengizinkan marwai. Belabuh ya Ibad. Itu pelajaran kisah. Kalau
kalau kada bi ilmu ngalih kita, ya Kak. Maka dari itu, ayo ilmu agama penting. Nabi kada melarang. Hendak jadi apa? Silahkan. Hendak jadi polisi? Silahkan. Hendak jadi presiden? Silahkan. Tetapi harus dibekali ilmu agama untuk menyongsong hidup dalam dunia agar supaya selamat dunia dan akhirat. Amunnya be ilmu agama, diumpamakan orang mobil itu berem. Amun mobil berem ada lubak di rem. Tapi memang kada be ilmu, ibarat mobil kada berem. Kemana aja ranjah terus. Karena kada berem. Ilmu ini sebagai rem. Ujar Luqmanul Hakim mengatakan kepada anaknya, "Nak, ikam kada sanggup berjalan di tengah kegelapan illa bil misbah, kecuali dengan lampu." Apa itu lampu? Aila ilm. Itu adalah ilmu agama. Maka dari itu Bu Ayu, anak sekolahkan, anak pondokan, jangan galang aja diganalkan. Ini anak ada suatu dididik. Ada bahkan orang tuanya berpandir. Kada apa-apa guru anak ulun kada bisa mengaji, kada bisa sembahyang. Kami ini Pak dari bahari kada mengaji, kada sembahyang. Hidup baik sampai wayah ini. Menjar kumun hidup tuh Pak babi bikin hidup. Orang hidup nang kayak apa dulu? Amun anak berilmu kita juga nyamannya. Amun anak soleh ia mendoakan kita di kubur. Coba amun anak kada soleh, kada berilmu, jangan mendoakan kuburan kita gini kada didatanginya. Survei membuktikan sudah. Orangnya haji, abahnya mati, antar sekali itu aja 10 tahun kada mendatangi lagi. Naik haji nasib baik, pas bulik di orang kampung, "Ji, ilangi kubur abahmu holo, hanya bulik ke rumah." Sejam mencari kubur kawitan kada dapat. Amun 10 tahun habis segala nisannya dicongkal babi, kada dapat mencari. Supan dengan orang, wah kayak ini aja barang kubur ikut tangisi. Dilihatnya ada kuburan tuha, kenal situnya nangis. "Maaf bahaya ulun hanya menyilangi pian." Datang penunggu kuburnya, "Pak Ji ditangisi di sini." "Kuburan abahku." "Lain Jasidin, ini kuburan Cina aja." Bayangkan namun anak ada berilmu. Hakun lebih dapat anak itu. Belum lagi di masyarakat amun kada berilmu ngali benar. Menjadi imam hendak tapi kada berilmu. Ya ada kisah kawanku, tahu bujur kada tahu juga. Menyang rambut aku nambahi sedikit. Sidin tu naik haji. Pas bulik rumah parak masjid nih nah. Jadi jar jamaah, "Ji, pian kan hanya bulik. Doa pian diijabah selama 40 hari." Nah, kami memohon untuk kali ini pian menjadi imam sekali barang. Jar haji aku hendak ya jadi imam, tapi aku surah kada hafal. Aku minta tempo aja Sidin. Aku bah hafali surah dulu. "Ayo ha, jangan sampai lewat 40 ya orang. Ayo aja. Mahafali Sidin." Maka yang dihafali Ara'aital Laji. Pas 49 hari ke masjid. Nah, jar jamaah, esok habis sudah ji mau kada mau pian jadi imam. Ayo aja Sidin. Cuma aja Sidin jangan salahkan aku. Nah, itu kan maknanya dalam. Amun terjadi apa-apa jangan salahkan aku. Langsung di imam. Nah, hendak juga nang kaya imam, orang imam juga nih. Sao. Pertamanya aja salah deh. Rupanya di ujung tuh ada bibi berjual sao. Berapa kilo? Aja, Allahu Akbar. Bagus. Suara bagus Sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Bahjar jemaah nangkai lagu Arab juga gini. Mungkin selawas haji ini belajar di Arab lah kok ya kawan. Ghairil maghdubi alaihim waraddallin. Amin. Malam hati makmum. Rupanya selama ini Sidin tawaduk haji. Ada tahu surah kada hafal. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Fawai. Kada ingat. Pawai. Jemaah umum, napa pawai nih? Pawai. Kada ingat pawai lil musallinnya kada ingat. Maka makmum kada hendak lalu menyambungkan. Pawai. Ai jemaah umum 10 kali udah pawai nih. Ada
Ada yang menyambung seikong, ada tahan lagi kalau bahasa murad. Fawailul lil. Hanya ingat sih. Fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdub. Jar makmum, nah kenapa kawalat dolin? Bingung makmum. Akluh jar makmum. Kenapa tepuntal kawalat dolin? Mbak Amin 2 kali. Sidin sadar juga. Ay, kenapa ketawalat dolin ya Sidin? Ya sudah aja, ku ganti aja surahnya. Berpindah ke kuliah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abidun ma a'bud wa la ana 'abidun ma abantum wa la antum 'abidun ma a'bud. Hai, dia makmum. Abud pulang 5 kali. Bila lakumnya tapuntal pulang di abud tuh ya. Datang kai sekali lagi pian abud kutinjak di sini. Urang kada ruku-ruku ya Pak. Maka sembahyang subuh nak tarang hari. Wala na'budu ma badum wala antum 'abiduna ma a'bud. Lakum ya kai sarek jadi. Hanya ingat lakum dinukum waladdallin. Tengah hari-hari kita rokok gara-gara imam bungo. Maka itulah pentingnya berilmu. Mudah-mudahan anak kita menjadi orang ahli ilmu beratan. Alah, berilmu juga yang ianya. Sedikit berkisah kita bahari. Coba pian tengok ke belakang. Ini kan orang tuha-tuha beratan. Ulun aja tahun 80-an di kampung kami Sulung tuh belum ada lampu lagi. Tapi mun maghrib hampir setiap pergi rumah orang berkajian. Kita bahari belajar ngaji. Nah, baubur. Rami bulikan bukan takutan. Tapi hibak orang ngaji. Rami orang mengaji itu. Bahkan bahari kanda haji pauji kami itu mengaji kada pakai ikro kada bahapal. Tujuan sawat yang bahapal tuh. Jadi ulun ingat dari membaca Quran tuh hafal dari alif lam mim sampai sumumbuk hafal. Hijuran, tapi kada tahu yang mana yang dibaca, yang mana yang ditunjuk. Enggak bahapal. Jadi lagunya gini, ingat aku bahari. Zalikal kitabul la raiba fihi. Allah jenene. Maka bahari leh asal kita ngaji itu jadi guru kampung menderes dulu ya Sidin menderes lah kita lah. Maka guru kampung tuh bahari mun kita salah jangan bacaan wakaf gin kita ranjah tahuan Sidin padahal kada hafal kada Sidin. Itulah dasarnya guru kampung tuh. Guru kami itu sambil menyusui anak di kamar dengar kami ngaji. Ada kawanku imut ngarannya. Jadi hujan penguru ngaji itu mot dideres dulu aja baca imut wa'ala abasarihim wa'ala sam'ihim wa'ala abasarihim gisawatu walahum. Ranjahnya terus wakafnya. Jadi ujar guru di kamar mot wakaf maksud Sidin wakaf jangan diranjah. Tapi para saimut ini bacaannya wakaf mot tapi orang bahari anak harus bisa mengaji ya kan. Kaya ini mana ada kita lama wan anak ada ngaji karena kade aja anak marah sarah muai lama kita bahari karena ngaji masak awak dipukuli orang masak awak kita dipukuli kawitan bujuran ingat benar bahari ya Allah kan. Tapi didikan orang bahari berhasil kita bisa mengaji kita kada sembahyang dipukuli Sidin tapi tatkala kita tuha itulah kasih sayang yang sebenarnya kepada anak. Kenapa? Karena Sidin hendak kita ini selamat dunia dan akhirat. Ya, itu mudah-mudahan sekali lagi anak kita menjadi orang yang berilmu agama. Lalu Nabi kita Muhammad diisrokan. Kemudian Nabi Muhammad melihat ada sekelompok manusia yang menghancurkan kepala. Manakala hancur, berbulik pulang. Ujar Nabi, siapa nih ya Jibril? Apa memecahkan kepala? Ujar Jibril, tuh matian ya Muhammad. Di dalam dunia pulir sembahyang seminggu sekali, sembahyang Jumat. Ada juga yang setahun 2 kali. Hari Raya Idul Fitri dengan Hari Raya Idul Adha. Itu kan bulik nyuntan sandal orang. Ada munong lalu hidup. Ada
sing sembayangan. Allah kalah hantam hayam. Hayam jam 4 bangun sudahnya. Men hayam kampung bang lah, men hayam kota ini kada kawa diambil patokan lagi. Men bahari bangkang kuak pertama jam 12 hari. Biar kada melihat jam. Karena apa? Hayamnya hayam kampung. Amun hayam kota jam 8 gina bangkang kuak. Bajuran lah kayak ingat orang kita badi perumahan dah. Beruyuk lihat aja jam 12 maksud hayam bangun bertahajud ya kan kena merbakang kuak kedua itu subuh beruyuk subuh maksud ayam bangun subuh tapi sapi di sebelah menyahut mo arti moh jar orang Jawa itu udah hakun hayam nyuruh sembahyang datang sapi mo jadi mun ada yang kada sembahyang sama dengan mo rumah ganal kada disembahyangi neraka rumah halus tapi bersembahyang nang abah sembahyang nang anak sembahyang bini sembahyang rumah lubuk itulah kesana surga demi Allah hidup orang itu kalau inya sembahyang pasti bahagia kalau inya kada sembahyang kada bakalan bahagia mungkin secara zahir kita melihat inya soge bahagia tapi inya kada sembahyang hatinya kada nyaman itu fakta sudah. Coba mensembahyang biar rumah bubuk derita makan sepiring berdua nang bini jadi makmum nang laki jadi imam romantis nang anak jadi makmum nang abah jadi imam apalagi abah ngaran Hamdi ngaran bini Hamidah romantis dalam sembahyang nah ajar Hamidah ajar Hamdi jadi imam sami Allahu liman hamidah keangkat murid Hamidah nangar Hamidah kada mau kalah Rabbana lakal hamdi ujar Hamdi hamdu yang naik pian kan Hamdi jangan mau empati hungang nere kada maksudnya sembahyang itu romantis hah nih masjid ganal kayak ini tingkat 2 mengkawai baik-baik kayak kita malam ini nah rami juga ini kada makmum apa kaum saya ikong aja inya kamat inya ajen inya kaum punya makmum banyak bang terjadilah musuhan mali alun di kampung ceramah sekali anak bulik kada jadi bemalam ulun waktu ceramah tuh hibak kayak orangnya sekali subuh jam 4 ulun dengar nang kayak ulun hantu subuh orang masjid kah dia ku hantu kan subuh sekali ku lihat kai jadi kaum umur 80 bukan salah kai salah yang anom cuma mana yang anom nyaman didengar ya muslimin ya muslimat as-salatu khairum minan naum subuh nyaman didengar yang kada bangun tuh bangun sudah dapat kai subuh ngento pian sapah nak bangun apalagi malamnya ada orang kematian baginnya kita tolak aku ke masjid kulihat kai senyumnya melihat aku wah senyum kai itu bahagia kenapa kai jalan alhamdulillah guru 4 tahun ulun jadi kaum hanya subuh ini ulun bakawan la ilaha illallah bujur kaum ini habis sembahyangan dudukan di teras jar kaum guru kawa ka curhat kawa aja kok itu judulnya curhatan seorang kaum jar kai guru ulun suah jar di kampung nih terjadi fenomena yang kada biasanya kenapa orang kampung ke masjid kan hebat masjid sembahyang kakai kade di sini mama aku di sini kenapa aja aku makan di mamainya aku munyak buruai sarungan terus subuh ku baca aja ya kayum yang asalnya 100 ku baca 500 aman buhan kampung munyak sampai aku membaca itu tak salah-salah ya hayu ya kayum hayu ya hayu ya kayum hayu ya kebanyakan sidin baca aku pakai mic wireless di telinga yang kada bakabel tuh sidin pas hendak habis aku sakit parut kada tahan lagi manahan nih beluncet aku langsung ke WC mic kada hingat macol aja sidin disitulah aku bihira aja sidin orang sakit parut ya pak
corong sing nyaringan. Bangunan orang sekampungan, oh mamu ya, tinang laki, napa aja kaum tuh coba pang dilihati aja, napa tuh dari tadi. Retaan orang bangunan, hendak melihat ikai itu nere, lihat TV imaman kali dia kaumnya, tapi suara dicorong masih aja, kayak aja orang, takjub aku Jasidin, siapa Jasidin menyawa aku, kok buka Jasidin lawang WC, hibak orang di masjid, jerukku dalam hatiku, alhamdulillah orang kampung insaf, lakas aku bebasuh Jasidin, pas aku bebasuh, kayak aja orang, kenapa? Apa Jasidin? Kenapa pian aku bihira Jasidin, bingung jadi, bihira aja orang tuh, mik di telinga tuh dipacul, paskut, aku Jasidin buang sumpan, kacak pinggang aku Jasidin, aku bermamai, buhanmu Jasidin, amun aku baca yaya kayum, gak ada suah ke masjid, asas aku bihira, hibak masjid Jasidin, mulai detik ini Jasidin, esok aku bihira aja Jasidin, hanya bulikan buhannya aja, dah aku buang sumpan buruai, mati dah kaumnya sih, 80 udah umur, ayo, awalu ma yuhasabu alaihi al-abdu as-shalah, pertama ditanyakan ada hari kiamat adalah sembahyang. Mudah-mudahan kita, keluarga kita, anak bini kita senantiasa bisa melaksanakan ibadah salat sehingga kita menjadi hamba-hamba yang takwa, menjadi hamba-hamba yang beriman, tidaklah pulang dari tempat ini berataan kita senantiasa dosa diampuni dan kita dimasukkan ke surga bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau ada sumur di ladang boleh menumpang mandi, amun kurang panjang undang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah.